Sa headlines, kan mga barata, social media site na ginagamit sa prostitusyon sa siyudad kang Naga, pinag-report na sa meta ni Mayor Len Robredo. City Agriculture Office kang Naga nagpapasunod na ng bagong planting schedule para makaiwas sa mainit na panahon. PNP Magaraw padagos tinututukan ang pag-aresto sa mga wanted person. Epekto kang abo hali sa Bulkang Mayon sa sektor kang Parasira sa Albay, pinag-aadala na kang Bifar Bicol. Uyan mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Cristina Valenzuela. Naaalarma si Naga City Mayor Leni Robredo sa saindang nadiskubre na may social media sites na ginagamit sa prostitusyon. Susog sa alkalde, sa inda nasubot ining pinag-report sa meta. Gusto man maaraman kan lokal na gobyerno kung sisay ang nasa likod kaini asin kaipuan ang ma-take down. May pig-report kita sa meta. May pig-report kita sa meta ng mga sites na garo ginagamit for prostitution. Digdiyo sa Naga. Digdiyo sa Naga. Nagka-copyright yan. Sinabmit na yan sa meta, I think last month. So naghahalat kita ng kasimbagan. Ang sabi sa Toya kang meta na papaimbestigar ninda. Pero pinapa-take down ta itong mga sites na arukan. Tapos gusto itong maaraman kung siya ang behind. Dahil nakakahadit siya na garo may mga nag-o-offer to sell themselves online. Ang permi pati big sasabi kay ipon ko kayong pantuition. Ano siya, Facebook page na siya. So nakakahadit na arken mga estudyante. Sa ibang issue, kinumpirmar ni Naga City Mayor Leni Robredo na mayong kontratista ang gustong magbali sa bidding nin mga proyekto kung nakabase sa lumang presyo ng materyales ang susunodon. May proyekto ang syudad na mayong bidders asin nagkaigwa naman subuot ng bidding na mayong bidders. Inabisuhan naman subuot sinda ka DPWH na isuspender na ninda ang pagkondusir ng bidding alagad nagaalangan pa ang alkalde. May mga DPWH projects sa Naga na mayong bidders. Ang sabi sa tukang DPWH, sinda nagsuspend na. Kita ko ta, habutang isuspend. Dahil urgent na si mga papagibuta. Ang sarong example kayo, ini yung Esplanade. Ini sa may Tambuco Bridge hanggang San Francisco. Mayo yan bidders. Ang sabi katong nakaulay tang mga contractors, dahil talaga sila nagbibirid mo yan kung nakabase siya sa old prices. So, nagkaigwanang sarong bidding na mayong bidders. Pero sa pag-advise kita kan DPWH na mag-suspend na kita. Pero gusto ko pang ihirit na dai muna. Padagos sa mga bareta, matapos mairehistro kan City Agriculture Office ang epekto sa mga tinanom na mais asin paroy para sa mga nahuring magtanom kaini sa siyudad ng Naga, may mga naman subuot ang nasabing opisina ng mga intervention para matabangan ang mga paraoma kabali digdi ang pagbago kan planting schedule. Sa araw kaining paagi, makakapahingalo man subuot ang daga. Ang mga adaptation measures na po, nag-adjust na kita ng planting schedule. Ang rekomendado ngunyan kan DA, July and August na ang new planting schedule. Ano po yung mga bulan na mayong tanom? Mga punta po dyan follow period. Hingalo kan daga. Saron na ni sa mga tigpa-practice ta digdi sa Naga for the past 5 years. Nag-adjust naman kita ng planting schedule. Naobserbaran tayo, araw kaniyo ang kasagsagan kan init kan panahon na apektado sa itong mga pananom. So, ining follow period, kaya naluwas po mga twice a year lang kita natanong. Mientras tanto, nakapagtaon naman ng tilapia sinhito fingerlings ang opisina ni City Agriculture's Job Asense para sa mga nag-aataman kaini digdi sa siyudad ng Naga. Apwera kaini, nag-request naman subuot ang sa indang opisina na magkaigwa ng mobile solar-powered pump irrigation system para sa mga nagtatanom ng paroy. Urog na ngunyan na halangkaw ang presyo kan krudo. Nag-request po kita ng mobile solar-powered pump irrigation system para duman sa mga tanuman paroy. Mahal po ang krudo, kay puwanta na ng renewable energy, kaya solar-powered na. So kung igwaning water source po ang mga tanuman, isi-set up na lang itong pump para
matubigan, ma-irrigate na itong tanuman. Padagos sa mga bareta. Matapos ang grass fire sa Mount Asog o Mount Iriga kang nakalis na mga simana, padagos ang pangapodan kan Iriga City Environment and Natural Resources Office sa mga residente na magtiponin mga seeds nin puunin kahoy na nagtatambo sa bukid kan Iriga. Ang natipon ng mga seeds ang ito-turn over sa kada barangay o sa City Endro kan Iriga para tipunon. Iyuman ini ang itatanom sa lugar kung saan nagkaigwa ng grass fire. Magaraw Municipal Police Station, mayong nairehistrong dakulang insidente ng road crash ngunya na bakasyon. Uyan sa Kuyang Report. Kung sa ibang lugar, sunod-sunod na road crash na pinagrespondihan kan PNP ngunya na bakasyon, sa Banwaan ng Magaraw Camarines Sur, mayong major incident ng road crash ang nai-report sa Magaraw Municipal Police Station ngunya na summer vacation. Bagay na ikinaugma ni Police Captain Mark Espanya. Happy kami ma'am sa part kang PNP Magaraw kasi calendar year 2025 tapos in 2026 ma'am, ikumpara mo itong summer vacation ma'am, mas siguro ma'am may naglaog ma'am na ito talagang major accident or may mga self accident ma'am, pero kung may lintaan dito ma'am daw ay linta sa police blotter sa baba, nagbaba ma'am ang itong mga kausa katong sa mga traffic accident or vehicular accident. Sigun sa opisyal, ang pagbaba kan bilang kang road crash sa Banwaan resulta kan inilatag nindang Motorist Assistance Center sa border control kang Magaraw. Nakatabang manamaray ang regular na pagkondusir ng checkpoint kan mga pulis para masigurong ligtas ang mga motorista asin mga biyahero. Dahil yan ma'am sa sa nahihiling ninda may itong sa fixed visibility point itong mga pulis na yaon sa pad sa kasamak, nahihiling ninda na may pulis dyan. Saka dakulan tabang po itong pagkandak ng regular na police checkpoint. Kasi aramtaman ma'am na ang considering na ang Magaraw haranin sa Naga City, pag mapa siruma ka magi kang Magaraw, mapatinambak, pag mapanaga ka magi kang Magaraw, magayon ng tinampo, especially dun sa may ma'am sa may Santa Lucia. Kaya ito ang ginibong ma'am na strategy na dapat perming may nahiling na pulis, kasi itong mga nagpapaspas na dalagan na sila, na-aware sila may pulis diyan, baka matikitan kita. Kaya siguro ma'am talagang nagbaba. May mga na-recorded ding mga insidente na itong sa vehicular accident or traffic accident na naglangkaw. Nagbaba talaga siya based sa record kang provincial command saka sa record mo sa Magaraw MPS mo. Mientras tanto, dawa tapos na ang bakasyon, daiman giraray hahalian nin pulis ang nakalatag na Motorist Assistance Center kan PNP Magaraw para madaling makapagresponde ang PNP sa mga insidenteng posibleng mangyari sa barangay. Kapag may Motorist Assistance Center or sumbak or pads, kung may insidente ma'am sa barangay Santa Lucia or sa barangay Bell, duman sa part duman, no need na ma'am na magpa-station muna sinda para magpa-responde. Duman pa lang sa may kanto ma'am, may pulis na duman sindang pwedeng hagadan ng tabang, makaka-react na tulos ma'am. Kasi kung matravel ka papunta dito, medyo pa ma'am, haloy pa yan. O kaya sa radyo ma'am, madali. Kaya yan ang pinaka ma'am, ang pinaka essence, ang pinaka logic na talagang dahil may hahalian yan ng tropa sa strategic na lugar, Santo Tomas saka Santa Lucia. Although minsan naghahali yan, pa nagpatrolya mahali yan, pero mabalik man din yan, or sa Macma, mabalik yan. Para sa Jaran TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, mga wanted person sa Magaraw Camarines Sur, tinatrabaho na kan PNP na madakop sa urog na madaling panahon. May follow-up report si Melvin Machado. Tulo na other wanted person as in sarong rank number 3 Municipal Most Wanted Person as in rank number 5 Provincial Most Wanted Person sa Camarines Sur ang naarestar kang Magaraw Municipal Police Station gunya na taon. Ang nasabing most wanted person akusado ang yaon ngunyan sa Tinangis Pendal Farm sa Pili, Camarines Sur huli sa kasong syndicated staffa. Mantang ang tulong wanted person na naaresto na may magkakasuway na kaso ang temporaryong nakapiyansa man. Sa wanted person ni po ma'am, igo po kitang naaresto digdi na tulong other wanted person and sarong municipal most wanted person. Number siya ma'am, number 3 sa municipal most wanted, saka number 5 po siya sa provincial wanted person kang Camarines Sur. And ito pong naaresto mi po ma'am na wanted person, mayo po ito ng bail. Pig diretso mi po ma'am sa Tinangis. Duman po siya ma'am pig commit po na.
Sa datos kang PNP Magaraw, duwang municipal most wanted person as in 13 na other wanted person na lang ang hinahanap kang PNP hali sa dating 47. May paliwanag ni DC Police Captain Mark Espana kung taano nadidipisilan ang mga pulis sa paghanap sa mga personang may inaatubang na kaso, dawa pinapatutukan ini kang higher headquarters. Accordingly, ma'am, sa samuyang sa samuyang data, duwan namin lang ang wanted person ni. Itong sa pasok duman sa parameters duman sa municipal most wanted person, duwan na lang 'yan. And itong sa other wanted person, 13 na lang. From 47 naging ano na lang yan, ma'am, 15 na lang. Kasi talagang ang higher headquarters, ma'am, pagtututukan yan itong sa pag-serve katong mga unserved na mga warrant of arrest. It's either other wanted person or itong sa provincial most wanted person or municipal level. Kung inot na inot, ma'am, itong mga biktima, tigduruman lang ko sa barangay. Ang iba kay doon mga 15 years, 20 years na ito na after katong commission kang krimen, naghali tulos, ma'am. Ibig sabihin araw katong iba duman rape incident saka may robbery. Katong naaraman ninda, ma'am, na may kaso sinda. Ang iba nagduman na sa Metro Manila, may Cavite, may monitor kayo sa Cavite, tapos may namomonitor kami sa Pampanga. Iko kami duwangon niya na siguro sana makuha mi itong sa Pampanga na duwa na sa pakikipagtabangan katong family katong victim, tigtatabangan kaming malocate, matrace itong pinaka-exact na location katong suspect. Baka madakop ni, ma'am. Nag-crear na ng tracker team ang Magaraw Municipal Police Station kung saan ang 26 na pulis kang Magaraw PNP ang kaipuan mag-monitor sa 15 na natatanang wanted person. Suportado man ni Police Captain Mark Espana ang gastos kang sa mga personahe. Nagtutubod ang opisyal na mauli man giraray sa kanya-kanyang lugar ang mga akusado, kaya sa iya ining pinapamonitor sa tracker team. Target kang PNP Magaraw na bago magtapos ang taon, 5 wanted person na lang ang matada, kung dahil man ini maubos, madakop. Tigtawang kong timeline ang sa ko yung mga ang nag-create man ako sa station level, ma'am, ng tracker team. Kung 15 yan, 26 ang pulis, may tigduruwa, sabi ko i-monitor nindo yan. Tinatawan taman sila dyan budget, bako malamang puro sugo. Minsan tatawan tam panggasolina sa motor para makipag-coordinate duman sa kung sa barangay yan. Kasi nagtutubod ako, ma'am, na mauli yan. Minsan malilingaw yan kung may mga occasion, may gadan nga sa pamilya, gadan ng magulang. Mauli yan, ma'am. Mas magayon yan kasi di na kami mahali ning Kaya puan lang kang pulis, ma'am, ning tabang hali do, ma'am, sa community. Ang sa timeline, ma'am, asap, ma'am, as soon as possible, sana makuha mi yan para itong samuyang sa database mo, ma'am, itong samuyang at least mabawasan. Kung di man maubos itong 15 na to, at least maging pagtapos, ma'am, kan 2026 daw ang mga 5 na lang, 8 na lang. At least, ma'am, may nahihiling na nagtatrabaho ang pulis. Tayo man talaga ng mandate kang pulis na dakupon itong mga kriminal na hanggang sa ngunya nasa luwas pa po. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, may dakulang papel ang lokal na gobyerno kang Magaraw sa paghanap kang mga wanted person, sabi ni Police Captain Mark Espana. Ang LGU Magaraw subuot ang nagtatabang sa gastos kan PNP kung may operasyon urog na kun hararayo. Kabali pa sa nagagamit kan PNP ang bihikulo kang LGU. Sigon ki Police Captain Espana, madaling mabisto kan mga wanted person kung bihikulo kan PNP ang saindang pinagagamit. Inot na inot, ma'am, sa logistics, sa financial. Minsan nga ni, ma'am, nakakasubli kami sa inda ning sasakyan. Tapos syempre, ma'am, kung dadalawang tang marked vehicle, araw kang mobile tam, although duwa ang patrol car, sarong Hilux, sarong Innova, pero mas magayon mangyaradarahon, ma'am, civilian. Kaya nayu-utilize po ang mga sakyan ninda, ma'am. May mga experience na kami na nagamit mo itong mga van ninda, nayo ang sakayan kang pulis. And maliban dyan, bago kami maghali, ma'am, full tank na yan, and then siyempre may pang foods. Nataw po ang LGU sa paagi ni Mayor po. Sa ibang bareta, nakapagrehistro kasuod bang hapon ng lava flow collapse as in pyroclastic density current sa tagilidad kan Bulkang Mayon. Tulos man pinag-abisuhan ang mga residentes kan mga banwaan na dati nang nakamati ng ashfall na tulos magpreparar uli kan peligro na magkaigwagiraran ng ashfall. Padagos man ang monitoring kan mga banwaan na dati nang naapektaran kan pagbagsakan abo kan nakalis na simana urog na ngunyan na may bagyong pinagbabantayan. Sa kasumpay na bareta, maging ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang nagkukondusir ng monitoring sa epekto kan abo hali sa Bulkan Mayon
sa posibleng epekto subot kaini sa sektor kan mga parasira asin sa aquaculture partikularmente sa mga munisipyo duman sa probinsya kan Albay. Kabali sa epekto kan abo sa mga aquaculture operator, iyo ang pagbaba kan kalidad kan tubig, pagbaba kan level kan dissolved oxygen, pisikal na epekto sa mga sira. Huli kaini, pinagre-rekomendar ang temporaryong pagpundo muna kang aquafarm na sakop kang 6 km danger zone. Nakatalaan man subuot pag-adalan ang kalidad kan tubig sa mga pangyenot na salog asin ang kondisyon kan mga sira sa laog kang 8 km radius. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinuksog na puwersa kang GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang sabuyang official Facebook page GNN TV 48 Naga. Madagos kaming mahatod di mabaretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel GNN TV 48 Naga para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano maski aldaw ni Sabado. Ako po si Cristina Valenzuela asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak Weekend. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation, but we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive, from our dynamic programs in finance and business to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts. We cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. Naga College Foundation has built futures through learning. Today, we carry that same purpose into a new frontier where learning goes beyond the boundaries of the classroom, with technology helping students bridge between potential and opportunity. With the digital age challenging us to rethink what learning means, how can we strengthen our communities and shape generations of leaders who will carry the spirit of service and excellence beyond our campus? Digital transformation is not just about adapting technology for the sake of it. It's about widening the path to opportunity. Every learner can access the same quality of education with the same confidence to thrive in a fast-changing world. With the support of digital platforms and our partnership with Samsung, every teacher and student is now equipped with a Galaxy Tab A9 Plus. The single step has transformed access to learning, allowing classes to continue wherever our learners are, regardless of circumstance or environment. Our educators are no longer limited to traditional teaching method. They have been trained to use app and online platforms to create interactive, data-driven lessons that adapt to how each student learns best, bringing energy and relevance into every subject. Students, in turn, are collaborating digitally across teams and disciplines, mirroring the very environments they will soon enter in the professional world. We have taken learning beyond the classroom, empowering teachers to inspire and students to lead by embracing technology and making tablets part of our curriculum. Our digital transformation is not simply an adaptation, it is transformation driven by purpose,
guided by innovation and anchored in our belief that education must always serve people first. Our mission to democratize technology in education has taken a significant step forward with Samsung. By empowering every student to leap into the future, we ensure that true transformation begins where opportunity is shared by everyone, everywhere. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na sa GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida at Bicolano. Ano nga ba ang go bag? Ito ay isang halimbawa ng go bag. Maring ito ay isang maging backpack, duffel bag, or sa pagkakataong ito, ang aking go bag ay isang dry bag. Ano nga ba ang laman ng aking go bag? Tubig, pagkain, at gamot. Hygiene kit. Meron pa ako ditong sabon, toothbrush, toothpaste, at shampoo. Flashlights and headlamps. Advisable na magdala po tayo ng power bank. Of course, your communication device, notebooks, and other documents. Duct tape and masking tape. Working gloves. First aid kit. At this moment po, naglagay po ako ng dalawang klaseng rope. Raincoat. Meron po ako ditong mirror. Extra batteries. Whistle. Ang layunin ng Bureau of Fire Protection ay ligtas na buhay at ari-arian. Sa muli po, ako ay si Fire Officer Juan Baquero from Bureau of Fire Protection, Naga City Fire Station na nagpapaalala, laging maging handa para ligtas sa sakuna. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up. We set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future. You leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a lasting
ISO accredited institution, a recognized mark of excellence and high quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Be a tiger today.